Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Ayil Aulia. Di video kali ini aku akan mereview sebuah softland. Ini harganya murah banget, dijamin murah dan untuk kenyamanannya aku masih mau mencoba ya guys. Ini harganya hanya 30.000 guys. Jadi ini murah banget. Nah, untuk softlandnya apa kalian pasti tahu dong dari thumbnailnya, yaitu Mystic. Nah, aku memiliki 3 varian di Mystic ini. Ada yang varian warna grey, lalu black, sama brown. Nah, aku memiliki tiga-tiganya ya guys. Dan ini yang brown ini adalah varian terbaru dari Mysticnya ini. Softland ini berdiameter 16. Jadi ini lumayan agak belok ya nanti kalau dipakai. Untuk masa pemakaiannya sendiri ini hanya 6 bulan ya guys. Hanya 6 bulan. Dan untuk expirednya ini expired November 2024. Jadi ini masih lama banget. Aku memiliki tiga-tiganya ya guys. Ini hanya 30 ribuan. Kalian juga bisa order di Ayil Shop. Kalian bisa di Instagram Ayil_shop atau di Facebook Ayil Liu ya guys. Nanti aku akan tulis di sini. Nah, maaf ya guys nanti kalau ada berisik karena di sana di atas itu ada orang yang membenerin talang suamiku sendiri. Nah, sebelum kita mereview ke softlandnya sendiri, buat kalian yang belum pada subscribe, yuk subscribe channelku dulu ya guys, agar aku bisa semangat untuk membuat video yang bermanfaat buat kalian. Kalian juga bisa request di kolom komentar ya guys. A few moments later. Nah, untuk packagingnya sendiri, softland Mystic itu dia seperti ini. Dia ada gambar apa ini, bunga tulip atau apa ya, ungu ini seperti ini. Lalu dia itu disegel ya guys, jadi aman. Ini juga segel apa ya, kayak solasi atau apa, cuman ini segelan semuanya. Ini semua segel. Nah, terus kita coba dulu yang warna black. Ini diameter 16. Cocok nggak ya buat mataku? Nah, dia itu apa ya, kayak batikannya tuh seperti ini. Nah, seperti ini guys. Oh, untuk expirednya sendiri yang warna hitam ini Oktober 2024. Jelas nggak? Ini Oktober 2024, diameter 16. Ini aku yang normal ya guys, padahal aku minus, nggak apa-apa sih. Demi kalian guys, jadi kalian wajib banget untuk subscribe channelku ya, karena ini semua itu demi moncrot guys. Asin. No. Nah, lalu kita cubit pakai aplikatornya. Ini juga murah, hanya 5.000. Kalian bisa juga order di aku ya guys. Terus seperti ini. Lalu kita bilas dengan cairannya. Aku pakai cairan yang ice. Ini hanya 15.000 aja. Murah banget kan? Bismillahirrahmanirrahim. Pastikan tidak kebalik ya guys.
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sumpah ini nyaman banget, nggak berasa kayak ngeganjel sama sekali. Softland ini bener-bener aku sumpah, berani sumpah ya guys, ini nyaman banget. Ini harga murah tapi nyaman banget. Nggak berasa pakai softland apapun, nggak ngeganjel sama sekali. Ini sudah pakai, ini belum. Terus kita coba yang satunya. Nah, bentar, ada air sisa cairannya. Nah, ini nyaman banget, sama sekali nggak merah loh ya. Ini mataku. Ini ada sisa cairan dari icennya tadi guys. Nah, gimana menurut kalian? Ini natural banget, cocok buat kayak anak-anak sekolah kayak gitu. Buat kerja juga bisa sih. Ini natural, warnanya hanya hitam. Jadi mata kita tuh kayak kelihatan besar gitu guys. Nah, terus kita ambil pics dulu. Nah, seperti ini hasilnya guys. Kalian bisa lihat. Nah, terus kita langsung lanjut ke yang kedua, warna brown. Sebelumnya kita harus melepas dulu yang ini ya guys. Pasti dong, tentunya harus ini, tangan itu harus bersih. Jadi sekarang kita copot. Ingat, yang kanan itu taruh yang kanan, yang kiri taruh yang kiri ya. Nah, kalau nyopotnya itu kalian tarik yang bawahnya, jangan bagian tengahnya, nanti bakalan kesulitan. Seperti ini. Jangan lupa ini kasih cairannya tadi. Lanjut ke pencopotan yang ini. Jadi itu gampang banget guys nyopotnya, cuman waktu masangnya aja yang terlalu ribet. Kita lanjut ke pemakaian yang kedua, yaitu yang warna brown. Sebentar, aku lepas dulu ya guys. Nah, untuk warna brownnya sendiri seperti ini. Ini batikannya seperti ini guys. Nah, ini warnanya seperti ini, yang warna brown. Ini variasi terbaru dari Mysticnya sendiri. Maaf, ini tetesan cairan. Nah, bener-bener nyaman kan? Kalau misal nggak nyaman, itu mata kita itu bisa langsung merah gitu guys. Tapi ini bener-bener enggak. Jadi softland mahal itu belum mesti mata kita itu cocok. Lanjut ke yang kiri. Ini yang kedua, ini yang warna brown. Seperti ini guys. Bentar, aku mau ambil picture dulu. Nah, oke guys, lanjut kita yang ke terakhir ya, yang warna grey. Maaf tadi yang waktu pelepasan yang brown ternyata itu tidak ngerekord. Jadi
Jadi nggak aku ikut sertakan di videonya yang ini ya, karena tadi ternyata belum aku pencet. Oh no. Maafkan. Dan aku langsung aja ke yang ketiga yang warna grey. Sebentar, mana ya tadi? Nah, ini ya guys, ini yang warna grey. Nah, ini diameter sama 16 dan untuk expirednya di sini Desember 2024. Jadi setiap softline ini ternyata tidak sama masa expirednya. Nah, untuk warna greynya seperti ini, hampir sama dengan yang warna black ya. Cuman di sini itu di ringnya ini ada sedikit warna yang abu-abu, jadi campuran kayak hitam ke abu-abuan gini. Seperti ini guys. Ini untuk warna abu-abunya. Yang untuk warna hitamnya tadi, hitamnya lebar ya, maksudnya batikannya itu lebar. Kita coba moncrot nih. Nah, untuk warna greynya seperti ini. Aku paling suka softline itu kalau luar dan dalamnya itu dia beda ya. Jadi kita bisa membedakan, nggak sampai tertukar kalau yang luar kita pakai dalam dan sebaliknya. Jadi nanti softline-nya waktu dipakai itu tidak berputar-putar gitu guys. Karena softline yang dipakai berputar itu dia yang kebalik makanya. Nah, ini untuk dalamnya dan ini untuk luarnya. Jadi enak banget kalau ada softline murah tapi beda antara yang luar sama dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Five minutes later. Perlu perjuangan guys untuk memasangnya. Jadi buat yang sudah pernah pakai itu juga makanya itu ya belepotan, bukan pemula aja ya. Nah, warna greynya cakep banget, gila. Kita take dulu pic-nya. Oke, sudah. Nah, untuk hasilnya seperti ini guys, yang warna grey. Sumpah ini bener-bener bagus sekali. Aku zoom ya. Nih, kalian bisa lihat. Gila banget sih, ya Allah. Ini bener bagus, abaikan bulu mata yang sudah mau rontok ini ya guys. Oh no. Nah, sumpah cakep banget ya, enggak? Bener-bener. Menurut kalian dari ketiga-tiganya ini warna apa yang paling bagus untuk softline mistiknya ini guys? Kalian bisa komen di bawah ya guys. Kalian wajib banget subscribe channel ini karena channel ini itu sangat bermanfaat buat kalian para pecinta softline. Nah, hasilnya seperti ini ya guys. Ini aku beli khusus buat kalian, tahu nggak sih? Dan aku juga nyetok. Baca. Ini bener-bener softline yang paling nyaman yang aku punya ya guys. Bener-bener ini nggak berasa keganjel sama sekali. Nggak bikin merah ini mataku. Jadi bener-bener nyaman buat kalian yang anak sekolah. Kalian juga bisa pakai yang warna hitam aja ya guys, agar tidak kayak norak gitu. Kan masih anak sekolah gitu ya guys. Jadi ya ikutin peraturan di sekolahnya aja. Kalau pakai hitam kan agak nggak ketara gitu ya. Buat kalian juga yang sudah pernah memakai softline ini, kalian bisa komen di bawah apa yang kalian rasakan setelah pemakaian softline yang ini guys. Apa sama seperti mataku yang tidak apa-apa ini? Nyaman-nyaman aja, nggak berasa pakai softline sama sekali. Bener-bener nyaman, mantul guys.
Nah, sekian video dariku. Semoga video ini bermanfaat. Dan jangan lupa buat kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol like dan di komen ya guys. Jangan lupa untuk di subscribe dan di share ya. Jangan lupa juga tekan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan notifikasi videoku selanjutnya. See you next time on my next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you.